Jirpo atum tomon thepik te komarli jo. Oh, kophere meme ko de arve ke jangpo angparte tomon ra ke thethu ke jo. Avelo kove arong anta chinglok rang rang delo te ko jo tomon kethe onglo. Oh, tomon thep ono ko thengpi ta krep onlo jo. Phere meme lo, naruma kaji ke komarli. Jirpo atum lane tomon the onglo phere meme lo kove anta chinglok laplo jo. Avelo. Avelo jo thengpi ta kachinglok po pulo te ko jo. Avelo jo. Arve ke siran lang lo tomon. Naruma kaji ke. Ata thai melo ko angparte hem ta kiru thupo ni pine jo. Phere meme lo komarli. Pirthe nangting laplo komarli jo, sining anta nangting laplo komarli, tomon nangkethe onglo. Tomon charting si kevangji bon jo. Ekdom pusi langtha. Jirpo atum. Jo. Arve nai jang pangchenglo deng ke jo. Samdoplo. Tomon ta kevang, arve ta kevang. Phere ta phere meme lo, sam ta samdoplo jo. Arve kejang loklo herai ke ave anta. Arve bang kethe kali seta tomon bang thetan. Lake jo komarli jo, kove arong ke inglok laplo de ko jo, tomon thu ke phere meme lo. La-an pin ke lit onglo de ho pirthe ta. Laso tomon kevang pini April 10 de jo, 2025 aningkan jo. Jo sining ting thuran komarli de jo, phere meme jo langtha. Sining thu ke ting thuran jo. Arve kejanglo lamang ke. Bang ke thelo ko jo lango jo. Kove ke chinglok dun-etlo ke jo. Ana rong ke me ave pinlo ke jo. So tomon si inglok laplo komarli.